Sikuvusele Ngwane lomuhle, sikwemukele tindzabeni tensimbi yekucala kuso sibuko semaSwati. Ibito lami nginguNelsiwe Ndlangamandla, ngihambisana naZamanzi Manze. Singene kuto tindzaba. Indvuna yelitiko letekuvakasha nemvelo eveni Moses Vilakati kanye nendvuna yelitiko letekulima Jabulani Mabuza seyigubhe lusuku lwetihlahla eNkhanini ngaphansi kwenkhundla yaseNgilongo. Lelo lusuku lolugujwa njalo mhla tinge-21 enyangeni yeNdlovu lenkhulu. Lweswatini likhethe kuligubha lelilanga lamuhla. Ngalesine eNkhanini ngaphansi kwenkhundla yaseNgilongo, live leSwatini beligubha lusuku lwetemahlathi lolugujwa mhlaba wonke natinge-21 ngenyanga yeNdlovu lenkhulu. Sicubulo salonyaka kubuyisela imvelo ngendlela yakhona, lesingathi pheceleti forest restoration. Kulomsebenzi indvuna yelitiko letekuvakasha nemvelo Moses Vilakati itsi leli lusuku lelikhumbutako kutsi emahlathi alusito lolunganani eveni. Ngoba lolu dwadwasi lesinalo ledulu ludzinga kwekuthi luhlale lukhona, so lamahlathi kayasisita avala lalapho sekugeduke khona, ngoba kwaze kwaba nalokugedukile lolo kuphumako la kuyalimata lekuletintuthu, kungeta kuletintuthu, so lamahlathi kavalela lokho. Kanti futhi ngalamahlathi sesiba nempilo lengcono. Indvuna yelitiko letekulima Jabulani Mabuza ibonge tinhlangothi letente lomsebenzi ube imphumelelo, letifaka ekhatsi inkampani lethuthukisa immango etindzaweni letisemakhaya iSwade. Indvuna ichubeke yabonga litiko letekuvakasha nemvelo ngekuhambisa embili indzaba yekugcinwa kahle kwetihlahla nemvelo. Ushito ke babe PS Masuku kokuthi awu baka agriculture nabo bane yabo imandate labathunywe yona ngilo live, kepha ke angisho lokho ukuthi le mandate yethu ayisiko yokuthi sithi noma ngabe kukhona lelesikwendako lesithunywe kona, kepha bese sesiyakhohlwa ukuthi ibalulekile imvelo. Lilunga lephalamende lenkhundla seNgilongo Timothy Miyeni khulu ukuthi lo msebenzi lomkhulu kangaka mhlaba wonke ugujwe kulendzawo. Kuthi nembala noma indzawo yakithi yaseNkilongo beyibukakala isemuva etinveni letinengi, kodwa this time around baye bathi ngeSiswati ligidza muva liyabukelwa. Lomelele umpha Jane Mkhonta Simelane ubonge kakhulu ukuthi lolu suku lugujelwe kulesifundza saseLibonjeni. Etindzabeni kubika Thembelihle Magutshwa, Tfombe Ngithemba Shabangu, eNkhanini. Hulumende usahlanganisa licebo lekuthi tikolwa tingalisebentisa kanjani lihlelo lekufundza ngetebuchwephesha. Kuloku hulumende sewakhe libandla lelitawusebenta lendzaba, lelifaka ekhatsi bakasongcondvongcondvo wemaSwati nebelitiko letebuchwephesha. Loku kuvele ngembiko welitiko letemfundvo nekucecesha wekusebenta kwalelitiko kanye nemaphakelo emnyakatimali wahulumende wa-2021-2022. Embikweni welitiko letemfundvo nekucecesha wekusebenta kwalelitiko kanye nemaphakelo alo emnyakatimali wahulumende wa-2021-2022 kuyavela ukuthi uhulumende akahlali, kodvwa usabuka ukuthi bantfwana bangafundza njani ngetebuchwephesha. Kulombiko litiko litsi lisakhulumisana nalabasebenta imisebenti yekufundzisa ngebuchwephesha ukuze kutholakale sisombululo lesingiso lesitawusita bantfwana bemaSwati. Lo mbiko utsi sekwakhiwe nelibandla lelibuke lendzaba lelifaka ekhatsi bakasongcondvongcondvo emaSwati Royal Science and Technology Park, lababuke bongcondvomshina kahulumende services kanye nebelitiko letebuchwephesha. Lo mbiko utsi sekuvele sekukhona labetfule kutsi lolu hlelo bangaluchuba njani, kantsi nelicebo selicalile ukuhlanganiswa. Lo mbiko uveta nekutsi litiko selitsengele emakolishi onke nebahloli bongcondvomshina ema-laptops kucinisekisa kutsi bayakhona kusebentisa tebuchwephesha. Lo mbiko uveta nekutsi umlaladini sewuvele ucalile kusebentisa lolu hlelo lwekufundza ngetebuchwephesha. Litiko litsi libuke kutsi lolu hlelo lungasebenta nasemakhaya. Kanti lokunye lokutsintfwa ngulombiko yindzaba yeliba hulumende latibophelela ukuthi utalifaka ngephansi kwemfundvo yamahala. Lombiko uthi lelibanga ngabe selivele selungephansi kwemfundvo yamahala kube timali tiyavuma. Litiko lithi kuze grade 0 angene emfundvweni yamahala kufanele kuchibelwe umthetho we-free primary education. Tindzabeni teSwatini TV kubika Themkosi Mavimbela eMbabane. Bantfwana labafundza etikolweni talabakhubatekile batawuba nematfuba lalinganako nalabafundza kuletinye tikolo ekutivikeleni kumkhuhlane iCovid-19. Lokhu kungobe libandla lelibutsa umtselo iEswatini Revenue Authority selinikelele letikolo ngetifonyo kanye nemitsi yekubulala emagciwane etandleni. Lokhu kwetfulwe ngumphatsi walelibandla Tumsani Masilela kuletikolo letine enhloko hhovisi yalelibandla. Libandla lelibutsa umtselo eSwatini Revenue Authority liyachubeka nekubambisa tikolwa letifundzisa abantwana labakhubatekile. Ngalesine umphatsi waleli bandla Dumsani Masilela wetfule tintfo tekuvikela kwandza kwemkhuhlane iCovid-19 lokutinkhulungwane letimbili lokutawusebenziswa ngulabafundzi nabothishela. I want to express our profound appreciation to the teachers and officials of the various schools for their invaluable help and guidance towards ensuring the effectiveness of this CSI initiative. Without them, we wouldn't know where to begin and probably end up addressing the wrong priorities, as often happens when there is insufficient consultation. We look forward to many more strong interactions between ourselves and the education community for disabled persons. Lobongelele tikolwa Wilfred Gcinzi utsite tikolwa tebantfwana labakhubatekile tiyaludzinga lusito lwetinkampani njengobe sekwaba nemfundvo yamahala leseyenta nekutsi imali letfolwa nguletikolwa ibe yincane. Of the children in the school, and there are no prospectus. The money is linked to a child, which is 560 a year. When you calculate that, you find that it doesn't go any further, assisting the schools to look like learning centers. There are no more learning centers now, as I speak. They are places of assembly of the children. Yet we expect that the learning environment must be conducive for a learner, let alone the one who is deprived. I-SRA itibophelele ekutseni itawuchubeka ibambisane naletikolwa kuze bantfwana labafundza kito batfole ematfuba lafananako nalabanye. Tindzabeni teSwatini TV kubika Themkosi Mavimbela. Anaba wethu Sithole eMbabane. Inhlangano lebukete emthetho nemalungelo wabomake iWomen and Law Southern Africa ithi nanoma live leSwatini seliyendile imitamo yekulwa nekuthathwa kwebamfana labancane bentiwe bafati njengekushaya umthetho iSODV, kepha kusekuningi lefanele live likwende njengekuphasiswa kwemthetho losakhankanywa wemshado iMarriage Bill. Lokhu kuvetwe ngumcondzisi walenhlangano kuleli Zanele Thabi Thabede kumfundza sikolo wetinzathelo ehotela leHappy Valley eZulwini. Inhlangano lebukete emthetho nemalungelo wabomake iWomen and Law Southern Africa ithi kuphumelela kwemthetho losakhankanywa iMarriage Bill kutawusita ukuthi live likhone kuba neluhlwa lwekuthi bangakhi bamfana labangaphansi kweminyaka leli-18 labathetfwe bentiwa bafati. Sanele Thabede umcondzisi kulenhlangano uthi kunesive lesolo singacondzi ukuthi kuthatha umfana lomncane kuphambene nemthetho. I-African Union ibeke imithetho yakhona, ema-protocol ukuthi agadze ukuthi bo tonke emave lakayingcenye yale African Union akhone ukuthi abeke endzaweni imithetho laveni le protect abantwana. Le mithetho lena ifake ekhatsi kuvumela ukuthi umntwana ashade. Akunendzaba ukuthi ngumake ngoba ngibabe walomntwana noma i-guardian, umuntu lomgadzile umntwana, akusiko emthethweni ukuthi umntwana ashade. Lokhu yinto lesayisayinela silive laseSwatini, saphindze nathi sakushicilela emithethweni yethu lokuyi-Child Protection and Welfare Act ukuthi umntwana uba i-minor aze afike ku-18 weminyaka. Lama protocols lawa ke abeka sobala ukuthi mele kube ne-free and full consent kuze bantu lababili bathathane noma bashade. So noma ngangibani nje emakhaya, nangabe sotawushada umfana, akusilo into lekahle lokho, ngoba ne-SODV iyabeka ukuthi umuntu lolala nemuntu longephasi kwa-18, lokho kusho i-rape, kusho ukuthi lokho uyamhlukubeta ngetekwelicansi, so akusiko kahle. Thabede uthi live leSwatini liyingcenye yetivumelwane telivekati leAfrika letilwa nekuthi bamfana bathathwe bentiwe bafati babancane. Letivumelwano tifaka ekhatsi i-African Charter on the Rights of the Child kanye neMaputo Protocol. Etindzabeni teSwatini TV, kubika Nelsiwe Ndlangamandla, nginamuzi Mkhonda. Lobukete ekuthengiselana ebandleni lelibuka elihlelo lekuvikela kwanza kwemkhuhlane iCovid-19 esifundzeni saseshiselweni gcwalisile Mngomedulu uthi tinge-73 titolo labatihambele kulenyanga yendlovu lenkulu nje kuphela. Mngomedulu uthi balibandla abajabuli ngendlela lizinga lekungalandzeli imithetho yekulwa nekwanza kwemkhuhlane iCovid-19 netekuhlandeka leliphansi ngayo. Titolo leti-15 tivaliwe ngemuva kwekutsi libandla lelibukela uhlelo lekuvikela kwanza kwemkhuhlane i-COVID-19 esifundzeni saseshiselweni likhandze kutsi atikahlandeki. Lobukete kuthengiselana kuleli bandla Gcwalisile Mngomedulu uchaza kabanti ngetinombolo tetitolo labatihambele kule nyanga. Titolo esesitihambile ting-73, i-compliance isengabini lesezingeni lelikahle lelidingwa nguhulumende, ngoba sisake ama-mask, sisakhanzela abanye basete ama-sanitizer, nalokunye-ke lokukabi kakhulu like sikhanzela amabhizinisini kulokuthi abanye balala khona, vele nje kungcole kakhulu. So kule lamabhizinisi lesiwahambele sesikhanze ukuthi baphula umthetho waka-COVID bang-8, laba-trader without ama-license bang-10, laba titolo lesitivalile ngokuthi atikahlobi ting-19, bese lesiba-advisile ngemthetho waka-COVID bang-17. Kulo 73 lesemhambile kusukela kugege kube kumahamba maseyisini, Jobet nakaJojo. Lokusibeka kabi kakhulu nje nyalo lokune-COVID, vele cleanliness iyadingakala kakhulu, so kubi lesikukhanza-ke emabhizinisini. Akusiwo onke, but nje masibuka lama statistics maningi kakhulu. Ngomedulu uncuse banikati betitolo kutsi bakuhambise embili kuhlanteka, waphindze wekhuta umkhuba lesewanza wekutsi banikati betitolo balale khona ngekhatsi yetitolo. Umbiko uhlanganiswe nguSifiso Nxumalo, nginasimuva Shongwe sisenhlangano. Lucwaningo lwekubuka ukuthi lihlelo lwetebuchwepheshe abafundzi betikolo letincane naletiphakeme lwekuthi bafundze ngalo lube imphumelelo. Ngekusho kwalophethe tekuchumana inkampaneni yeMTN eSwatini Mandla Liphondvo, kube bede tinkinga letivelile kuletikolo letiyimfica lolucwaningo lolwendiwe kuto. Luphondvo uthi tikolo setitawukhona ukuthi tilifake lelihlelo kute bafundzi batawukhona kulandzelela tifundvo tabo ngendlela leshiphile. Ngemuva kwekubona kukhinyabeteka kwetemfundvo ngesizatfu sekuphetfuka komkhuhlane we-COVID-19, inkampani i-MTN eSwatini seyakhela uhlelo lwetebuchwephesha lapho bafundzi betikolo letincane naletiphakeme batewukhona kufundza ngaloluhlelo. Lobukete kuchumana kule nkampani Mandla Liphondvo uthi tikolo titawusitakala ngaloluhlelo njengobe litawubita tindleko letincane. Bantwana besikolo bakhone kubhalisa, bakhone kutfola i-material loko lokumele bakufunze, bakhone kutfola ema-test, bakhone kutfola ema-assignments ngekusebenzisa le platform. Lesikuwendile-ke sithe singayakha le platform sase sesiyayihlola etikolweni letiyimfica ukuthi ingasebenta yini. Siyajabula lokuthi kule pilot sibone ukuthi iyasebenta, tikolo lebetiyisebenzisa tiyijabulele, kusiniketa-ke sitfombe nelitsemba lekuthi ingasebenziseka. Network yethu ikhwehlele ngalokuthi nawakha i-network. Awukali nje labantu labakhona kuphela, uphindze ubuke ukuthi nangabe labantu labakhona bangakhulisa lizinga labo lekuyisebenzisa, itawukhona yini kuhisheka. Siyaye sithi pheceleti loko i-headroom, lokusho ukuthi ngetulu kwala igcina khona uphindze ushiye isikhala ukuthi nangabe labantu bangafuca lokusebenzisa kwabo, kutawukhona yini ukuthi imumathe lowo mthamo. So siyajabula lokuthi i-headroom yethu yinhle kakhulu. Sinesiciniseko, singabaniketa siciniseko ukuthi noma tingaba tiningi angena kulolu hlelo, sitawukhona ukuthi sichubeke sibanikete i-network lesezingeni lelisetulu. Lolu hlelo lolu luhambisana nemgomo welitiko letekuchumana wekukhutsata tekuchumana etikolweni letiphakeme naletincane, njengoba uhulumende ngelitiko letekuchumana nekwatisa utawuniketa tikolo abongcondvomshina, pheceleti ema-laptop langema-800. Etindzabeni kubika Sondomlangeni, nginamuzi Mkhonda kaManzini. Inhlangano Sicalisa Foundation seyisukumise umsebenzi wekakhela gogo Tiffany Gametse loneminyaka lengema-51 indlu. Sibonza salenhlangano imphunga Tony Sibanze ithi simo laphila kuso gogo Tiffany asiso lesihle. Inhlangano Sicalisa Foundation icale eminyakeni lophelile kusita abantu labadzala labeswele ngekubakhela tindlu. Lenhlangano nalonyaka ichubeka lapho yagcina khona eminyakeni lephelile, njengoba isukumise umsebenzi wekakhela gogo Tiffany Gametse loneminyaka lengama-51. Ngekusho kwemphunga Tony Sibanze losibonza salenhlangano, impilo lephilwa ngogogo Tiffany inguletsabukisako, njengoba nendlula lala kuyo ichitshelwe ngemaseyili. Umgomo wethu ngilolo sikwendako namuhla lesikubonako la, kwakhela labo gogo tindlu nemithoyi nako konke lokudzingakalako kugogo. Namuhla nje nasito hlaba le foundation, sicala lendlu lomsebenzi, sathola ngekuthi ticelo tifike tibe tinengi, ngoma naloku decide kucala ngagogo kule liviki leli, ngilesimo sakhe sibone ngathi siyiwese kunalesinye timo lebetikhona. Besibanjwe-ke ngile lockdown ke ukuthi singachubeki nekusebenza. Uhulumende usibambisile lokuthi sowuthambisile, sesiyakhona ke namuhla kucala kusebenza. Libhange Building Society lelingulelinye letinhlangothi letibambise lenhlangano linikelele lenhlangano ngemali lengu 50,000 wemalangeni. Lobuke tekumaketha kuleli bhange Veli Dlamini uthi kulolu hlelo lwabo lwekubuyisela esiveni luyayifaka indzaba yekusita abantu labadzala labaswele. So le mali lesiyifakile siyethemba ukuthi itamsita kakhulu gogo. Ngiyabona ukuthi ngibonile ukuthi le ndlu bese itsilekile, itawusita kwakha, itawusita kwenta structure lesitawugcina sibe kahle. Gogo Tiffany Gametse ubonge wagangatha kulenhlangano. Angathi impela ukuthi ngingabonga ngisini bantu bami, angathi ngoba abe nginike ukubonga vele ngangilathi bongele, anginahe ngumuntu nje. Indvuna yenkhundla eMpolonjeni Thulani Dlamini ivetile ukuthi inkhundla beyingadi nokuthi kunagogo lophila kulesimo lesibucayi nakangaka. Kungaleso sizatfu babonga kakhulu kulenhlangano. Lo msebenzi kubhekeke ukuthi ube uphelile emavikini lamathathu. Seyindlu yesithupha lena lapho lenhlangano yakhela bantfu labadzala lebebahlala etindlini letingekho esimeni lesikahle. Etindzabeni kubika Thembelihle Magutshwa, Tfombe Ngithemba Shabangu, Kamkhweli, phansi kwenkundla yaseMbolonjeni. Lungile Mathebula waseMangwaneni eMbabane ucela lisito lwetindleko tekubhadalela umfana loya ka Form 1. Mathebula uthi akasebenzi, bekatiphilisa ngekubetwe kubhedvuka kwemkhuhlane iCovid-19. Ngingasho ukuthi shami ngicela tikhalele eziveni ukuthi loyo langamane angiside, nginemfana loya ka Form 1, nendzawo siyithole eMbabane Central. Uphasele umfana, ngiphasele ngesecond, lokho nanyalo ngidele kunako ukuthi ngambhadalela school fees. Ngihledi nje, ngizamile ngehluleka, cishe ngihambile etindzawo tinengi ngicela sponsor, bangitshela ukuthi bathathe ama-OVs, ababathathi vele, labanye bathi-ke bashaye i-COVID. So bengicela labe kangangisita mana ngisidishe mangibhadalelele yena, uya ka-form 1, indzawo siyithole eMbabane Central, eningide imali akunalutho. Nakwangimsisi kusukela nje emncaneni bakhe ukhuliswe ngimi cishe i-primary yonke. wetetimali lotawulandzelwa tindzaba temidlalo. Ngangithathe lethuba ngubingelele mbukeli engcenyeni yetindzaba la sibuka khona ukuthi umbiko wetimali uma kanjani, siphinde sibuke nokuthi iminotfo ichubeka kanjani, kanti leli hlelo lolu noma ke lengcenye yetindzaba leyo uyitholelwa nguThemnkosi Dube. Langeni lakithi libonakale liphelelwa ngemandla nolubuka netimali temhlaba, njengoba timakethe tigadzile ukuthi libanga lelikhulu leNingizimu Afrika, i-South African Reserve Bank, litawumemetela litsini ngentalo yemabhange, lekuyinto legadzile siyenteke lamuhla entsambama. Imakethe igadzile ukuthi libhange lingayiguquli intalo yemabhange, ichubeke ibe ku-3.5 wema-percent. Kanti-ke ngakulokunye siyakhumbula ukuthi iNingizimu Afrika elangeni layitolo ipote umdulambahla weminyaka ngeminyaka lowehlile waya ku-2.9 wama-percent, lokube kube ngaphasi kwalokugatswe imakethe. Imakethe lebe igatse 3.1 wama-percent, kanti esikhathini lesedlulile kwaba ngu-3.2 wama-percent. Sikhathile nathi ukuthi libhange lakithi lelikhulu, umtsholi wamaswati, kube nako lekumemetelako ngentalo yemabhange kulo leli viki, noma-ke khona amathutane kusho ukuthi intalo yemabhange itawubhenga kuphi, njengoba solo yi-3.75 wama-percent. Langeni lakithi lehle nga-0.68% edoleni, lidola libita 14 emalangeni na-96 cents. Kanti-ke nalibuka nampondo lehle nga-0.43 wama-percent, mpondo ubita 20 emalangeni nase-48 cents, bese kuthi li-euro lona lehle nga-0.47%, njengoba li-euro libita 17.68 wemalangeni. Nasibuya kute-Afrika timali, langeni lehle nga-0.31 wama-percent emalini yaseBotswana. Lipula libita 1 lilangeni na-35 cents, kanti-ke Kenyan shilling likhuphuke nga-0.68% langeni libita 7.34 wama-Kenyan shilling. Mozambican Metical khuphuka nga-0.51% elangeni libita 4.79 wa Mozambican Metical. Etimalini tangesheya, lidola laseMelika lichubekile nendlondlobala nawulibuka netimali temhlaba, njengoba labasemakethe bathatha timali tabo batibeka la kuphephe khona, lokulidola, njengoba eveni laseMelika libonakala luhamba kahle luhlelo lokugomela i-COVID-19, lesebabonakala bangembili kwelive lase-Europe, lokwenta labasetimakethe bathembe ukuthi umnotfo waseMelika usetawusimama kulesikhathi lesilikhunyana. Kanti-ke lokunye, eNgilandi kuphume tinombolo te-core durable goods orders tenyanga yendlovana letiku-0.9 wama-percent, lokungephasi noma-ke kungeletulu kwegatso imakethe lebeyigatse 0.6 wama-percent. Lidola likhuphuka 0.25% kumpondo, mpondo ubita 1.3685 wamadola asemelika, lakhuphuka nga-0.24% e-eurweni, euro libita 1.1817 wamadola asemelika. Nasibuya kuma-cryptocurrencies, abonakale ehla, njengoba i-Bitcoin yehle nga-3.09%, yathengisa ku-52,850 wamadola asemelika. I-Ethereum yehle nga-4.78 wama-percent, ithengisa ku-1595.73 wamadola asemelika. Nasibuya kutemcebo waphasi, intsengo ya-oil longakahlutwa ibonakale ikhuphuka, noma imakethe beyingagadza kusiyehle, njengoba tinombolo ta-oil longakahlutwa letiphumile ngelesithathu lolondvolotiwe emelika ukhuphukile waphuma uku-1.912 wetigidzi temiphongolo, lekungetulu kwalebegatswe imakethe lebeyigatse 0.272 wetigidzi temphongolo. Evikini leliphelile kwaba kukhuphuka nga-2.396 wetigidzi temphongolo. Oil ongakahlutwa ukhuphuke nga-3.03%, umphongolo ubita 63.33 wamadola asemelika. Etinsimbini, ligolide lona likhuphuke nga-0.17%, liku-1733.82 wamadola asemelika. Siliva lehle nga-0.40 wama-percent, liku-25.03 wamadola asemelika. Sisindvo sesiphetha, sibuka kuma-shares. Eswatini All Share Index kekaguquki ku-494.28, kanti South African Top 40 ikhuphuka nga-0.85%, 50,526.40 index points. Kangithathe lethuba lekufisela impelasontfo lenhle nalemnandzi, njengoba lolu kuyingcenye yetindzaba yema-financial update ekugcina kuleli viki. Lokufisela impelasontfo lenhle nalemnandzi nalephephile, Themnkosi kaDube. Inkosi mayivuma, sibonane eviki lelitako. Usale kahle. Ngwane lomuhla sikwemukele tindzabeni temidlalo. Mabhalane wenhlangano yemidlalo wemaDarts Sibusiso Badges uthi kubhekeke ukuthi imidlalo ye-league ibuye kulenyanga letako. Badges uthi batawucala ngekuchuba imidlalo yekulungiselela emacembu pheceleti mini tournament kuze babe sezingeni lelikahle. Badges uvete lokhu ngemuva kwekuthi umdlalo wemaDarts ube ingcenye yemidlalo leyatfola imvumo kuhulumende evikini leliphelile kuthi ingachubeka nemidlalo yayo ngoba ide bungoti bekwandzisa ligciwane le-corona. Inhlangano ledlalisa umdlalo wemadatsi-ke yaba ingcenye-ke tinhlangano-ke letatfula-ke imvumo kuhulumende evikini leliphelile kutsi ingachubeka-ke nemidlalo yayo njengoba ite-ke bungoti bekwandzisa ligciwane i-corona. Nakumiswa-ke imidlalo ngenyanga yengongoni, lenhlangano-ke beyisachubeka. Mabhalane walenhlangano-ke Sibusiso Bhajisi-ke utsi imidlalo-ke yeligi kubheke kutsi ibuyeleke kule nyanga letako lapho khona-ke babuke kucala nemidlalo lemincane yekutsi-ke basite emacembu kutsi atilungiselele. Another thing, we sizama ukuconclude nyalo kwakhiwa kwama-mobile stands ethu latawusi-enablisha ukuthi sikhone kuhamba across the country sifundzise ama-darts to the other communities, kungabi into yaMbabane, Manzini corridor, but kube all over the country. So we're working towards that. Tinkhundla nje letingu-two letispotile, inkundla yakaHlathi neyasesithobelweni, but we're still looking forward ukuthi siye nakulamanye amadolobha sifike sifundzise khona ngama-darts ukuthi yini ama-darts, adlalwa njani. On another note, sifuna nekuresume iligi yethu, but sifuna ukuthi siyidlalele etigodzini ngokwehlukana so that singetuba crowded, sitoba abantu laba sitokhona kwenta i-social distance most, so that singetuba in one place, so that sizokhona kuba sito comply with the COVID-19 rules. Ngakulokunye-ke Bhajisi uvetile kutsi bayinhlangano-ke bayajabula-ke ngetinombolo tabomake letibonakala tikhula-ke kulomdlalo. Sekuya improve msakati kakhulu. We do have ladies now, but besithi sethi kube asikavinjwa COVID, we wanted to have ema doubles tournament, ema doubles, whereby nje it will be a man and a lady, a man and a lady, kube nje nami ngeda nemkami sifike sidlale ema darts, sicompete, so that batokhutsateka nalabo make, kungabi ukuthi sport semadvodza. But nje sekungcono, it's sesidevelope kakhulu, more especially lokuthi besidlalisa netikolo, so vele ngiloko lokusitile kakhulu. Lobikela umsakato yoSwatini TV kutemidlalo ngilinda Dlamini, kanti umbiko kuhlanganiswe nguFabrice Msonera eMbabane. Kulesikhathi ngwane lomuhle sitawubuka temidlalo letibuya ngaphandle kwelive. Lowake waba ngumengameli wemidlalo webhola emhlabeni Sepp Blatter kanye na Jerome Valcke lobe angumabhalane walenhlangano bengedelwe iminyaka lesitfupha esigwebeni sabo kulandzela ukuthi batholakale banesandla endzabeni yenkhohlakalo. Laba lababili babhekeke ukuthi babhadale imali lengu £780,000 amunye. Blatter na Valcke bamiswa ngeminyaka wanga 2016. Lo ngumengameli-ke wemidlalo webhola emhlabeni Sepp Blatter wamiswa-ke ngeminyaka wa-2016 kulandzela kutsi atfolakale kutsi wadlala-ke indzima lenkulu-ke etindzabeni tenkohlakalo ngesikhatsi abhadala imali lengu-1.3 million pounds ke le ingekho-ke emtsetfweni kuloyo-ke bekangumengameli wenhlangano ye-UEFA Michel Platini. Blatter-ke wamiswa-ke iminyaka lengu-8, kodvwa-ke wagcina anciphiselwa-ke kuya eminyakeni lengu-6. Mabhalane wakhe-ke kuleso sikhatsi Jerome Valcke yena-ke wanikwa iminyaka lengu-12, kodvwa-ke naye wanciphiselwa-ke kuya eminyakeni lengu-10. Blatter-ke kanye naValcke-ke kwanyalo-ke sijubo sabo singetekile-ke kuminyaka lengu-6 kanye netinyanga letingu-8. Sekubhekeke ukuthi baphindze babhadale-ke imali lengu-£780,000 umuntu amunye. Kantsi-ke imidlalo-ke yema-World Cup qualifiers yendzebe-ke yemhlaba letawudlalelwa eminyakeni lotako eveni laseQatar. Live laseTurkey lishaye iNetherlands ngemagoli-ke 4-2. IPortugal-ke lebayidlalela ekhaya ishaye i-Azerbaijan ngeligoli 1-0. Labavikela lendzebe-ke iFrance badlaleke kulingana nelive lase-Ukraine ngeligoli 1 nangale nangala. Ngalesineke likhethelo lesive laseGermany litawutfolana etulu-ke nelikhethelo lesive lase-Iceland, kantsi-ke iNgilandi itawutfolana etulu neSan Marino. Lobikela umsakato Eswatini TV kutemidlalo ngilinda Dlamini, kantsi umbiko uhlanganiswe nguFabrice Msonera, titfombe tibuya ka-VOA na DW. Ngwane lomuhle, tingako tindzaba besikuphathele tona ngensimbi yekucala, letilandzela leti tingensimbi yesikhombisa. Usale kahle.